Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this message for our table wey be say we dey receive from this fearless senior advocate of Nigeria, wey e be say im name na Femi Falana. And this one na the one wey e be say e take draw this assumed Buhari FG leg come outside for the arrested 800 Boko Haram suspect wey e be say they refuse to drag to court. And the title of this one talk say FG, wey e also mean the federal government of Nigeria, refused to charge arrested 800 Boko Haram suspect to court. This one na issue wey e be say Femi Falana, wey e be the senior advocate of Nigeria, dey reveal on August 10th, 2021. You see wetin we dey talk about for inside this country, we be like say we no know wetin we dey talk. Some people dey assume say maybe we just dey carry, dey talk, or we wan just talk down this federal government of Nigeria. No, just imagine 800 arrested suspect of this Boko Haram wey e dey destroy everywhere they go, from every corner of this country, Nigeria, on daily basis with proven sophisticated weapon. Na im these people get for their own custody. 800 for that matter. No one wey e be say e smell the doorpost of court. You see wetin we dey talk about. But those wey e be say dem dey hold placard, just dey demand for good governance, even to the extent those people wey e be say dem even enter court, stand before court, the day of Nnamdi Kanu's trial, they still arrest them. But those people wey be say dem dey with weapon, they destroy the peace of this very country. Wey e no make our economy to get headway, all of them, dem dey rub shoulder with this very government. All right, make we do one or two readings. I believe you will understand better. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say human rights lawyer, wey e be say im name na Mr. Femi Falana, the senior advocate of Nigeria, say e don write a letter to the Attorney General of the Federation, wey im name na Abubakar Malami SAN, dey demand an update for the arrest of 800 Boko Haram suspects wey e be say e dey for their own record. And they come make us understand say the Freedom of Information request, wey e be say the title, Request for Information on Prosecution of Arrested 800 Boko Haram Suspect, wey e be say they sign by Sam Ogala on behalf of Falana and Falana Chambers on August 5th, 2021. Which is to say, in another word, to let una understand them more, say these very people, which is this 800 suspected Boko Haram so, na for your own chamber, they come sign the letter. Say they get these people for their own hand. This one no be just assumption. So e get the evidence to prove for this very case. All right, as we go on again, they come talk say the statement e read in part. E talk say for April 2021, the governors, they express their own reservation over the delay for the trial of terror suspect, and they dey demand for a prosecutorial power from the AGF, which is the Attorney General of the Federation, Abubakar Malami, so that their respective state governments will fit prosecute the detained Boko Haram suspect. This one na the request wey e be say they reject also. I believe say una understand this very matter too well. So some state governors, wey e be say this Boko Haram suspect, they don destroy their community finish, wey they don succeed to mobilize the youths to capture some of them. They even detain them for their various states, and they dey ask for a request from the Attorney General of the Federation. This one na the Abubakar Malami, wey e come outside speedily and shamefully to announce their abduction of Nnamdi Kanu from Kenya. And e know, as e call himself the senior advocate of Nigeria, say e no dey lawful for them to arraign Nnamdi Kanu the way wey e be say they do, without e be say they no call e own lawyer, but they go ahead to do the same. And na this one be the same man wey e be say these governors now dey send letter to say, give us the right so that we fit prosecute this suspect, this Boko Haram suspect. We fit do the needful for their own body. But they say they reject the letter wey e be say they send to the Attorney General of the Federation. I believe say e dey clear. And again, come talk say, however, by May 2021, say the office of the Attorney General of the Federation, Abubakar Malami, dem report say e dey widely open for the print and electronic media to the effect say the federal government of Nigeria don already conclude arrangement to prosecute about 800 suspects wey e be say dem link to the Islamic terrorist group wey e be say dem still dey call Boko Haram, as soon as dem don cut off the industrial action wey e be say dem embark upon by the Judiciary Staff Union of Nigeria. And again, dem come talk say, for the light of the above request wey e be say dem don mention so, say dem request make their law firm, make dem put together with information with respect to those Boko Haram suspects, make dem array them for court. Since wey e be say the strike by the organization wey e be say dem dey call JUSUN, dem don cut am off. And dem come talk say Femi Falana, e ask the AGF, which is the Attorney General of the Federation, make e ensure say the information, say dem provide am within 7 days. And also make dem make sure say e dey in line with the provision of the Freedom of Information Act for 2011. All right, my great and wonderful people, this one na the message wey e be say we dey receive from the fearless senior advocate of Nigeria, wey e name na Femi Falana, wey e take draw the ear of the Attorney General of the Federation, which is Abubakar Malami, wey e be say e dey shield this Abba Kyari dey go so, say dem still get another issue for their own hand wey e concern 800 Boko Haram suspects wey e be say dem refuse to bring before court. And before we leave una now, make una share una own opinion with us for the comment section. I believe say day by day, light don dey enter a lot of things wey e be say we dey try to reveal to us Nigerians. And if not for anything at all, tell me why e be say the Attorney General of the Federation will see criminal, the people wey e be say dem dey with weapon 24 hours, and dem dey report the case of their killings on daily basis from every community all around this country, and dem fit even hold some of them. The governors of those states dey ask for a request from this Attorney General of the Federation, say make e give them the authority, make dem make sure say dem prosecute these people according to the law. And these people, dem reject the letter. But for the people wey e be say dem wear common T-shirt of Buhari must go, this man dey issue letter to the Federal High Court of Nigeria, make dem dey prosecute them. The people wey e be say dem dey with ordinary placard, this man dey put them for prison. E hold DSS for e own hand as a tools to destroy Nigerians, all because of say dem dey protest for good governance. But the people wey e be say dem dey do the real damages for inside this country, dey use e own office as the Attorney General of the Federation, which is Attorney General of Fulanis, to shield and to protect them. Shey e dey very clear now? And once again, we want to say a big kudos, Barrister Femi Falana, for this fight wey e be say e dey fight on behalf of all of us. We wey e be say e no fit speak. We wey e be say dem see to say e no go fit talk for where dem for dey talk so. Thank God say a man like Femi Falana dey speak out on our behalf. And we also believe say no be by e own strength e take dey do all these things wey e be say e dey do so. God dey on e own side. We understand one thing, say darkness no will ever supersede light. And na the confidence wey e be say all of us get, na im be this one, say no matter how hard these people will try, dem no go ever succeed the desires of the millions of Nigeria wey e be say dem dey cry out, out of their own agony for the pains and all the ill treatment wey this federal government of Nigeria dey met upon their lives and also that one of their own family. Definitely, with time, e go speak. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una do the rest for us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say una dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to do us a favor by hitting on that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E will only come to you like a message. And our prayer remain be say, The same way wey be say dey support us for the channel. Na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family, wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we dey make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for the channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this very one so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.